prepared for fight. Together, mat number 1, and Łukasza Poland and Ekiga Gomez, United States, and mat number 2, Aleksander Salimov, Poland, Maksym Jakuszenko, Ukraina. Prosimy o przygotowanie się kolejnych zawodników do walk na meczu numer 1, Łukasza Polska oraz Ekiga Gomez, Stany Zjednoczone na meczu numer 2, kategoria 67 kg, Aleksander Salimov, Polska i Maksym Jakuszenko, Ukraina.
Rozpoczynamy pojedynek na macie numer 1. Marek Salimo i Wojciech Kuźniak. Dwójka Polaków w czerwono-niebieskim nawodniku już znajdowana się na środku mapy. No i rozpoczynamy tę rywalizację. Przypomnę, i drugi, już obsługują do Benfica Szczęśliwego. Za drugie skrzydnie. Taki trochę przedstawy Igrzysk Olimpijskich pojawił się na macie numer 2. No być może ci panowie, jak nie gdzieś bywa kwalifikacyjnych, to wręcz pół czy finale spotkają się i walczyć do Igrzysk Olimpijskich. No ale oczywiście nic pewnego, możemy sobie wygrywać, składać, a życie sportowe napisze swój własny scenariusz, który realizować będą oczywiście zawodnicy z wielu krajów, którzy już w połowie na nieco później w lipcu, końcówką lipca zameldują się w Paryżu na Igrzyskach Olimpijskich. W tej chwili między innymi na granicy średnich dwóch Ismail. Na ziemi jeden zwycięstwo Marka Salimowa, aktualnego kręgowego medalisty mistrzostw Europy. Ten pojedynek już za nami. Na ziemi numer 1 to Georgi Kibilow, Serbia i Oleksandr Kruszyn, Ukraina. Next part of the fight on the map number 1. Next fight, map number 1 between Georgi Kibilow, Serbia and Oleksandr Kruszyn, Ukraine. Please go on map number 1.